Строками сур Священного Корана начинается второй, заключительный день международного конкурса чтецов Корана. У микрофона всемирно известный Раад Аль-Курди. Многие мусульмане слышали чтение этого шейха в интернете и мобильных приложениях, но сегодня зал Дворца спорта «Магас» наполнило живое исполнение. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. На сегодня все конкурсанты уже выступили. Участникам остаётся лишь дождаться оглашения победителей и забрать свой выигрыш. Но до этого обращение от официальных лиц. От имени главы Ингушетии к собравшимся обратился первый вице-премьер правительства Магомед Евлоев. Вай мехка дас Калиматов Макшарипов Мухьмад-Ӏаьлас доккха салам-моаршал дайтар шуга. Вай мехка хьалхара вӀашагӀкхетар укх дунен чу сийдола Къуръан хара вай мехка хьалха волаш вола муфти Евлой Шахбот воӀ Сулумбек-Хьажа цӀерагӀа бола къовсам беркате бийцар. Вай мехка тулжа бола къонахий хьалхара хинначарех ва из аьле, масал доаладеча хана, везача воккхагӀчунца бувца мотт болаш, зӀамагӀчунца бувца мотт болаш, везача хьалха волаш, везача тӀехьа волаш, везача уллув волаш, чакхваьнна, ший цӀи йита моттиг болаш саг вар из. Селхан укхаза хьалхарча дийнахьа хьавоагӀаш, из моттиг, Веза хинна вола Даьла, еза хилийталахь ер. Ер дунен тӀа из моттиг хьаяьча денз, ер дворец спорта, тахан масал, селхан масал укхаза вӀашагӀкхетар хиннадац, алхьамдулиллахӀ, вай бусалба долаш. Укх дунен чу дуккха паччахьалкхе деш, вайцига баьхка болаш бола дийшача наха доккха баркал ала ловр дар сона. ТӀаккха укх моттиге доакъашхоша болаш бола, баьхка болаш кагийча наха доккха баркал ала ловр дар сона. Дала ер санна гулламаш каст-каста хилба вай мехка. Дала ший барт цхьа болба вай, Дала ший аьттув боаккхалба вай. Представители девяти стран мира и 13 регионов России приняли участие в этом конкурсе. Джабир Хусайн приехал в Ингушетию из далёкой Индии. Выходцу деревни Валапужа южной части Индии 26 лет. Для молодого хафиза это третий международный конкурс. Он рад, что сегодня оказался на ингушской земле. Это был очень хороший конкурс, и люди были очень вежливые. Хорошо встретили, со многими познакомился. Для меня Коран — это самая важная книга в жизни, и считаю, что каждый мусульманин должен его изучать. And, alhamdulillah, the people were so welcoming. Египет, Каир, Босния и Герцеговина, Индия, Узбекистан, Таджикистан, Киргизия, Бахрейн. Среди конкурсантов не только представители стран СНГ. Принимают участие и представители дальнего зарубежья. От России заявились и прошли в финал регионы СКФО, а также Москва, Пенза, Санкт-Петербург и Татарстан. Единственный представитель Европы — Босния и Герцеговина. Конкурсант из Юго-Восточной Европы Мухаммад Селмани и забирает первое место. مقام، ففي المرة الأولى أنها تكون على هذا المستوى، فهذا يعتبر إنجاز جدا جيد وجميل وراقي، وتبنون على هذا الإنجاز في المستقبل. إن شاء الله. Я, конечно, принимал участие в различных конкурсах, и международных, и региональных. И учитывая то, что данный конкурс проводится в вашей республике очень впервые, проводится он на очень высоком уровне, и я, конечно, у него есть очень хорошие перспективы и в будущем. От Ингушетии в конкурсе заявлено двое участников. Один из них, Адам Чергизов, стал вторым. 20-летний хафиз учит Коран с детства. Уже в 15 лет он заучил все суры Священного Писания и продолжает улучшать свои знания. Даьла, чӀоагӀа беркате хоза мажлис я ер, машааллахӀ, вай мехка. Иштта йоккха хоза мажлис, иштта беркате хьаьший баьхка, чӀоагӀа хоза моттиг я ер, машааллахӀ. Дала беркате йойла-кх, пайда йойла-кх бусалба наха. Даьла, чӀоагӀа беза, беркате наха бовзаш, укх дунен чу бовзаш хьаьший ба вайга баьхка. Цига Египетера баьхка хьаьший ба вайга. Кхыча странашкара баьхка дукха хьаьший ба вайга, дий. ТӀаккха чӀоагӀа наха бовзаш, Ингушете хоза хийтта шоайна цар, дукха дика отзываш йитай вайна, дий, машааллахӀ. Конкурс чтецов Корана в Ингушетии проводят регулярно, но в международном формате впервые. Решили организовать мероприятие в зале Дворца спорта «Магас» и не прогадали. Все трибуны, они вмещают более 5000 человек, были забиты до отказа. К 2 часам дня даже пришлось закрыть проход. Желающих посмотреть на знатоков Корана и всемирно известных шейхов было так много. Среди зрителей также решили организовать конкурс. Разыграли путёвки на умру и другие подарки. Муслим Ганиев, Султан Булгучев, Магас 24.